Junta, building better Africa. Nsanje. Maboma letu. Kumusi kumene kumatutsa Nsanje. Mayona Nsanje. Yes, japo mpaka. Idasiya Nsanje. Machoka kumalaka, kubangula mpaka na kulimbi. Koma mkhoza kuona kuti ayi palibe mukali. Koma no mbali pamatutsa Nsanje. Japo mwe ifetiri. Kodi fundo zawo akambapo za Nsanje imene fa kuno kudali kotukuka. Chifukwa cha Nsanje. Transport yochipa idali nkhani ya Nsanje. Yandikira kumapindulanso. Yes. Kwambili. Leno tili kuno lerolo kupatsira msonkhano umene wa UTM koma la Nsanje ambuye watokera timu. Yes. Chipani chimene chinakonga achinyamata ambiri kuti apezeke kudale tizine nazoona Steve kuyang'ana mbuyo ndale zimatengedwa ngati ndi zanthu akuluakulu. Achinyamata amaoneka ngati nthawi yawo ndiyovina mwina akusokoneza pena akatanimidwe komano chipani cha UTM chinatsegula maso achinyamata ambiri kuti ayi wachinyamata nayenso ali nkuthekera kotsogolera ali nkuthekera kotenga maudindo osiyanasiyana mu ndale kutamangisa chipani ndi kuchiyendesa mwina UTM kwambiri so imadziwika kwambiri chifukwa cha chimenecho ndikuchiona chipani chikupitirira Steve mwina ndi zinthu chimodzi chimene chimaonetsa kuti achinyamata nawonso ali nkuthekera. Ndaona kuti pasonkhano pano akulandira akuluakulu ena ochoka mchipani china ali pano. Ndaonanso t-shirt imodzi ndikuisaka ya UTM sindikuiona koma ndi ya Thanda. Kuti yolamba Thanda vote Thanda UTM. Taonaso munthu wina amene akupikisana nawo kukhasala kuno amene ticheze naye watentha moto imati panjatani mphamvu yes amene watentha moto kuno ku Nsanje ino ndi yomwe ili Nsanje Southwest ne kuli nkhani kuno zomwe ticheze ndi anthu nawo ndi anthu timve kuti kodi kuno kuli kuzodani mwina tidapita la Nsanje ndaona munthu mmodzi amene ali ofunika kwambiri okuti tikacheza naye amene tione kuti kodi amene akupikisana nawo kukhasala chipani cha UTM kuno ku Nsanje penipeni pabomba la Nsanje atiuze kuti kodi imeneyi ndi wodi yanji aselina khalani apa muli bwanji tili bwino zikomo mwina mongo wakumbutsa anthu kuti kodi dzina ndi ndani pachi. Ine ni Mphamvu Kalima shadow councilor wa Nyamadzere ward pa Nsanje Southwest constituency. Chabwino chinakupangitsa nini kuti muyimire kukhasala chipani cha UTM kuno ndi yani? Ineyo mwina ndipangisa kuti ndiyimirire chipani cha UTM chifukwa choyamba naona kuti masomphenya omwe anali nawo SKC ndi masomphenya omwe ineyo ndili nawo kodi kwanga kunoko oti ndifuna kuti kodi kwanga kuno kutasintha ndi zomweso ndinaona kuti tawerengaso manifesto ya UTM ndinaona kuti ndondomeko zawo ndi zanga zikufanana. Choyambirira kunoko achinyamata ambiri sali pa ntchito. Chachiwiri kunoko ulimi ukuvuta. Chinanso kunoko chipatala yathu chilibe mochale. Ndine ndinaona kuti mochale ilipo koma mochale yathu simagwira ntchito. Chifukwa ndinaona kuti ineyo ngati ndimakhala nawonso ku Nsanje district full council panopo ndachokako chifukwa timene ndayamba za ndale. Ndimaona amene anthu amaperekera mavuto awo kukhaso kuja komanso panopo ineyo ndizoti liulanga panopo limaveka pena paliponso komanso sawala ndine vice chair wa ADC ndiye mavuto amunomo ineyo ndikwadziwa chifukwa ndinaona kuti ineyo ngati mphamvu zangazo ndipite nazo patsogolo nanenso chomwe amapanga munthu watali inenso wafupi ndikapanga inetu ndinowafupi koma ndinowafupi koma nzeru zanga zasitali kuposa zikwanga ndendifuna kuti nzeru zanga zasitali zija ndipange mu Nsanje Southwest womwe ili Nyamadzere wodi wodi yomwe mukuyimira ikuchedwa
kuti ya Nyamadzere wodi ikuyambira pati ndipo ikulekeza pati Nyamadzere wodi uku kuyambira timati kwalambwe ikuthera papa malire Nyamadzere mtsinje wa Nyamadzere papa mpaka na kuchididi komwe kodi mukuona kuti ndi UTM mumuwina anthu akulandirani bwanji komanso chipani cha UTM kuna kuchitira motani anthu to chipani cha UTM achilandira kwambiri ndikanena kuti ndaitakasi chifukwa kuti ndili BP ndine shadow councillor ku UTM ndili BP koma ndikukhulupirira kuti mmene lero tapangitaitanitsa kunoko ineyo achinyamata chifukwa ndachita kupempha atusonkhano mwapempha president akabambe ndi timu yawo kuti inenso kunoko ngakhale ndi shadow ngakhale kulibe shadow MP koma ndifuna kuti kunonso kuzakhale nsonkhano ndiye mungakuona anokhawo nyinji kuti kukhamuloseri kusatira ineyo panopo pa Nyamadzere wodi onsewa inuwe ndamene mwabweretsa pano ndi akabambe ndi akabambe anthu onsewa ndithu mumachikonda kwambiri chipani kwambiri ndipo olo ndikukhona somwe mukundifusazi olo mtabwera 12 midnight ndisayankha chimozimozi ndithu kodi kuno shuga ndalama zika shuga adu pano 6000 mwaona chinaso chandilowesaso kuti izi zitu izi chipani cha chinyamatachi tinapromesedwa zoti tizadya katatu pa tsiku koma panopo anthu tungomwa madzi tikukhonera madzi kuno kusanje shuga 6000 shuga adu pa 6000 m'mashopo wakweza ndani shuga nanga ife timangoziona kuti zinthu zikuyendesedwa ndi boma ndesitingamutchule munthu kuti wakweza zinthu zonto yoyoyo kodi UTM mukuona kusasisa shuga kwambiri ndondomeko zomwe zili ndikabamba tisaiwale kuti adali pajatu bwana wa ku Reserve Bank ndi mnyamata wa economy chipani cha UTM chikulamuliridwa ndi anyamata okhaokha anyamata anzeru achina mphamvu achina kabambe ndi zinthu zoti economy tikangoinyamula boma inoyo pa 16 September ndipo chikhulupiriro ndinacho kuti pa 16 September wamboma mashado MP wamboma mashado councillor president wathunso wachinyamata wamboma fuka masomphenya omwe anali nawo SKC sitikufuna kuti afere panjira may he so continue rest in peace SKC pamenepo mudzakumbukira bwanji Malemu Saulos Chilima pamene tatsala ndi mwina tsiku limodzi kuti tipange chikumbutso chawo pa 10 June Malemu anatiphunzitsa kuti tikhale anthu olimba mtima ndipo tikhale anthu olimba mtima tisamafowoke pamene tikuchita zinthu zathu ndipo tisamakhale obwerera mbuyo tisamayang'ane kuti uyu akuti ali apa ndi ndani kapena kutsogoloko kuli ndani tizipanga chinthu chomwe ifeyo taganiza kuti tipange ndipo tizikwanirisa nchifukwa yake SKC akapanga chinthu zimathekera nchifukwa yake mukuona timu onseyi ndi achinyamata ambiri achizimayi ndani onsewo akutsatira masomphenya ndani a SKC mphamvu Kalima ndakuthokozani ziko mwabifa chocheza nafe amene ndi wachinyamata amene Selina mmodzi mwa chinyamata amatithawa ndawe zambiri tsatsani malonda anu pa machanelo awa Makosana with 100 plus subscribers, BS Malawi with 100 plus subscribers, Hot 265 with 90,000 plus subscribers, Sam Mavita with 100 plus subscribers, AMTV Malawi with 50k plus subscribers, Malawi Trends TV with 50k plus subscribers, Dreams Media with 20k plus subscribers, Mpongwe Pongwe with 80k plus subscribers, Crab Junta with 40k subscribers, Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakutipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com. Club Junta, building better Africa.